זייער אסאך מענטשן פרעגן מיר, יונתן ביסטו אזוי גוט געפארן, שידוכים, יעדער מסכים, שלום בית, רב שייעלעס, גראסעריס, באנוסעס פאר יום טוב, וואס לייגסטו דיך אריין אין די דרעק פון קינדער זעהן טאטעס, וואס וואס פעלט דיך עס אויס? יא, ס'דא זייער אסאך מענטשן וואס ווילן ס'זאל בלייבן אזוי ווי ס'איז, בסדר, א קינד אוועק פון די וועלט, בסדר, מ'האט שוין געהערט אזאנס. עטס ווייסט וואס עטס פארשטייטס נישט? זייער סימפל, די עולם האט זיך אויפגעוועקט יעצט אז ס'דא א קינד וואס איז נעבעך אזוי אוועק, אזוי טראגיש אוועק. אבער ס'דרייען זיך ארום מסתם הונדערטער בחורים וואס לעבן נישט. זייער body איז דא, זיי לעבן. איך וועל געבן אפאר דוגמאות עטס זאלטס אביסל פארשטיין. א מגיד שיעור האט מיר דערציילט שוין אפאר וואכן צוריק אז ער גייט אהיים מיט עפעס א בחור וואס קומט פון אזעלכע געגעטע עלטערן מען לאזט אים נישט גיין צו די טאטע און ער זאגט פאר זיין מגיד שיעור מיט די גאנצע תמימות מגיד שיעור דו ווייסט אז יעדע אינגערמאן וואס גייט אדורך טראכט איך אלעמאל אפשר דאס מיין טאטע איך ווייס נישט אפשר איז מיין ער האט נישט קיין אהנונג וויאזוי זיין טאטע זעהט אויס און ער וויל גיין צו זיין טאטע זיין באבע לאזט נישט די זיידע לאזט נישט די יונגל איז נישט טויט? כ'וויל ענק עפעס פרעגן די יונגל איז לעבעדיג? איך וויל ענק פרעגן נאך עפעס. אפאר וואכן צוריק איז געווען א יונגל פון יוראפ וואס ער האט אנגעהויבן צו מברר זיין וועלכע airline ער וועט דארפן ער וועט קענען ארויפגיין, א יונגע בחור דרייצן יאר אלט, וואס ער וועט דארפן ארויפגיין, מען וועט אים נישט בעטן זאל זיין adult, ער זאל מיטקומען מיט א עלטערע מענטש, מען וועט אים לאזן ארויפגיין, ער איז געוואר געווארן וועלכע airline ס'איז, ער האט זיך ארלעדיגט אלע פאפירן, ער גייט פארן פון יוראפ קיין ניו יארק, א בחור אליין. וואס ער גייט אוועק פון אזא שטוב ווי די עלטערן שלאגן זיך און מ'רייסט זיך, ער זאל נישט קענען גיין דא, ער זאל נישט קענען גיין דארט. דער בחור הערט, דער בחור איז געגאנגען און האט גענומען א flight פון יוראפ, אהער געקומען אין ניו יארק ווי ער נאך קיינמאל נישט געווען, ער האט נישט קיין אהנונג ווי ער גייט גיין, אנטלויפן פון דערהיים. ער איז אנגעקומען קיין מאנסי און האט געטראפן נישט קיין צווייטן, אויך א נס נפלא, ווי דעם צדיק הדור רבי מאיר מרדכי בערקאוויטש. פרעגטס אים די מעשה. ער האט איהם געטראפן און זאגט אים אנטשולדיג מיר איך ווייס נישט ווער איר זענט, אפשר העלפסטו מיר, איך בין דא יעצט אנגעקומען פון יוראפ אליין, העלף מיר! און האט אים דערציילט. מיין מרדכי האט אים גענומען צו רבי גרשון מענדל טויב, צו לב לילד, און לב לילד האט אים ארלעדיגט א ישיבה, מען האט אים ארלעדיגט א פלאץ ווי צו זיין אויף שבתים, און אלעס ליגט יעצט אויף די הוצאות פון לב לילד און איך האב מיט לב לילד גארנישט, איך רעד אמאל דא אדער דארט פאר זיי אבער איך האב נישט קיין אדזשענדע פאר זיי. דער בחור איז נישט טויט? כ'פרעג ענק, דער בחור סך הכל ווייל ער האט נישט געהאט די guts צו נעמען א שטריק און לייגן ארום זיין האלז, ער איז נישט טויט? כ'פרעג ענק. איך האב דא אויף מיין טעלעפאן צענדליגע בריוון פון א מיידל וואס איז 17 יאר אלט, וואס ווען איך האב גערעדט מיט איר מאמע זאגט זי נע, זי האט שוין לאנג פארגעסן פון איר טאטע, די טאטע אינטערעסירט נישט פון איר און איר אינטערעסירט נישט פון די טאטע. און א פעטער האט זיך געדרייט דארט אינדערהיים האט געמאכט pictures פון הונדערטע בריוון ווי יעדן טאג שרייבט זי א בריוו צו איר טאטע, טאטע הלוואי קען איך דיך זעהן, איך וויל דיך hug ן, איך וויל דיך קישן, טאטי איך וויל דיך זעהן, איך ווייס נישט ווער דו ביסט. די מיידל פון 17 יאר אלט איז נישט טויט? פארוואס? ווייל זי האט זיך נאכנישט דערשטיקט? א בחור וואס איז געווען אפאר וואכן צוריק א בר מצוה ווען זיין טאטע איז אריינגעקומען צו די בר מצוה האט ער זיך אויפגעהויבן און ער איז אנטלאפן פון די בר מצוה, יא עטס האטס גוט געהערט ער האט זיך אויפגעהויבן און ער איז אנטלאפן, די בר מצוה האט זיך דארט געענדיגט. דער בחור איז נישט טויט, פארוואס? ווייל ער האט נאך נישט גענומען קיין שטריק? און מען זאגט לאז דיך אפ, לאז לאז זאכן לויפן, און ס'דרייען זיך ארום הונדערטער אזעלכע קינדער וואס זיי זאגן קצתי בחיי מיין לעבן איז מיר נמאס געווארן. און ס'זאל בלייבן אזוי. יונתן רעד נישט, מיש דיך נישט אריין. איך גיי יא רעדן. אלע די קריטיק וואס איך באקום, און ברוך השם support איז overwhelming, איך האב היינט באקומען טעלעפאנען פון צוויי מנהלים פון חדרים, איך וויל אפילו נישט זאגן because איך האב נישט ליב צו רעדן, איך האב באקומען גאר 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 אסאך support און איך גיי ממשיך זיין מיט דעם אונז גיימער אויפטון. אבער מיין עיקר עיקר בקשה איז צו ענק מאמעס, איך גיי נישט זיין politically correct ווייל ninety percent פון די cases איז מאמעס וואס לאזן נישט זעהן זייער קינדער. וואס טוט עטס? וואס טוט עטס? קוקטס history, אלע די בחורים, די קינדער וואס עטס לאזט נישט זעהן אדער די מיידלעך, זענען messed up. קינדער וואס מען שלאגט זיך נישט, וואקסן אויף מיט challenges, און זיי וואקסן אויף אפילו בעסער ווי אנדערע. קוק אן, כ'האב א טאטע, כ'האב א מאמע, כ'האב געזעהן שלום ושלווה, כ'האב געזעהן forgiveness, כ'האב געזעהן מען געבט איינער פארן צווייטן, מען איז מוותר איינער, זיי זעהן גוטס אין לעבן, זיי זעהן פאזיטיוו אין לעבן. די וואס זיי שלאגן זיך, זעהן די קינדער negativity, וויאזוי דארפן די קינדער אויפוואקסן? איך פרעג ענק מאמעס, טייערע מאמעס, נשים צדקניות, עס קומט א הייליגע יום טוב פסח און עטס גייט זיצן, איך האב געווינען! יעדע מענטש האט ליב צו געווינען, די חפץ חיים רופט עס אין ספר שמירת הלשון, די הקדמה רופט ער עס אויספירן, יעדע מענטש האט ליב אויסצופירן, יא איך האב אויך ליב אויסצופירן, אבער כ'האב נישט ליב קיין temporary נצחונות, כ'האב נישט ליב א זאך אויסצופירן וואס נאכדעם גיי איך זיין א loser. די מאמע וואס לאזט נישט די קינדער גיין צו דעם טאטן, עטס זענטס losers, אין די end גייט עטס פארלירן קינדער צו די קינד, איך בין יעצט ארויסגעוואקט פון די ניחום אבלים פון יוסי גאלד, איז געשטאנען א אינגערמאן אינדרויסן האט מיך אפגעווארט, קוקטס די cameras פון יענע הויז און זייטס מברר, פרעגטס כ'ווייס אבער נישט ווער די אינגערמאן איז, ער איז ארויפגעפאלן אויף מיין אקסל, ער האט געבוכה'ט, א אינגערמאן! ער האט געוויינט, ער זאגט מיר יונתן איך בין אדורך די זעלבע זאך, ביז די צוואנציג יאר האב איך נישט געקענט מיין טאטן, כ'האב נישט געהאט קיין אהנונג ווער ער איז, כ'האב חתונה געהאט, און שפעטער האב איך אנגעהויבן צו גיין צו מיין טאטן. אנדערטהאלבן יאר האט מיין מאמע נישט גערעדט צו מיר, ווייל איך בין געגאנגען, כ'האב געהאט די עזות נאך מיין חתונה צו רעדן מיט מיין טאטן, וואס מיינסטו שטיי איך היינט, כ'האב מיך גע'גט! ער איז אריבער די זעלבע, גייט אריבער די זעלבע פרשה. וועקטס ענק אויף, מאמעס, האטס רחמנות אויף זיך, לאזט די קינדער, אויף זיך, אויף ענק, הייבטס אן צו געבן די קינדער, שרייטס, מיין עקס, נעם! נעם! די קינדער דארפן גיין באקומען תפילין פון ארגאניזאציעס, כ'האב עס געהערט עפעס א דרשה ווי איינער זאגט עס איז נישט מיין געדאנק, ווען די טאטע שטייט א טאטע וויל געבן תפילין, שטייט א טאטע וויל געבן אפיקומן, וועקטס ענק אויף און ווארפטס די קינדער צו ענקער עקס מיט אהבה ואחווה ושלום ורעות, עטס וועטס האבן נארמאלע קינדער און עטס וועטס געווינען, עטס וועטס האבן נצחונות, שטאטס דעם האט עס פארלירט מען גאנצע דורות גייען לאיבוד וועגן די מלחמות, און ס'דרייען זיך ארום אין כלל ישראל נעבעך הונדערטע הונדערטע קינדער וואס לעבן נישט אפילו זייער body לעבט, וועקטס ענק אויף, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם.